Ñawpa runakunaq willakuynin. Mana kawsayninchis chinkananpaq, qhichwa siminchis wiñay kawsananpaq. Munay willarikuykuna, ñawpa runakunaq kawsaynin, kunan allin kawsaypi tiyananchispaq. Munakuq sipasmantawan kukuchimantawan. Noqa, noqa llallipasqayki. Noqa ñawpaqta unaysapa. Noqa ñawpaqta archu llalliparqayki. Ñawpaqta uynutan quwisisaq. Imaynalla kashkanki, Eugenia. Imaraykutaq chay hinata munachikuyki. Yawaya. Manachu phiñakuyki? Mana, mana phiñakusaqchu. Unay pachapi wayna kawsayqa ajinasqa kasqa. Chhaqay ch'ijipata ayllupi Anselmo wayna 16 waynuchu. Payqa munay ujaqaramanta ch'uqutituyuq, yuraq almillayuq, llataq yanawarayuq. Tata mamantin sullk'ankunantin tiyakun. Ichaqa kay waynaqa huk warma sipaswan riman tiyakunanpaq. Kay sipaspaq sutinqa Ujiña nisqa kakasqa, 15 watayuq. Unu aysana tumpalla paykunaqa tupankuman. Ya nisqayki kunan. Tata mamaymi mana qanwan tiyanayta munanchu. Ima, ima. Pasaqllata qhaliwan. Chaymanta noqa willarqani qanwan noqawan parlasqanchista. Imanasuntaq? Tata mamayki mana munawanchu chay pachaqa. Chinkarqapusunchis ari chikaqa. Turu qhatusqay qullqipis kashanmi. May karu llaqtata ripusunchis ari. Chinkarqakapusunmanchu? Ari. Ya chikaqa chinkarqakapusunchis ari. Kunan maypitaq tupasunman? Ya chikaqa chaqay anka wachana qaqa k'uchupi tupasunchis. Eugenia, qanman pasaqtapuni munakuyki. Kay surtijayta makiykiman churaykusqayki. Amapunin ch'utikunkichu hamunaykama. Chaytaq ch'utirqukuwaq. Munay k'anchashanpis. Puni qampaq munayta apamuyki. Amapuni ch'utikuykichu hamunaykama. Ya mana ch'utikusaqchu. Ya. Qaña, qaña. Qaña. Anselmo. Tatay. Huk hinatapuni chay sipaswan riparayki. Piwan ujiñawan? Parlaq masiykichu. Ari. Hinaspa tatan taripamun asnu watasqanmanta Anselmomanqa phiña kay chikan hitantin. Mamayki pasaqtan chaymanta riman. Imanaqtin? Mana parlanaykita chay ujiñawan munanchu. Imanaqtin? Imaraykuchus payqa mana allin kawsayniyuq rikushankitaq hallp'anpis mana kanchu. Mana uywanpis kanchu. Tatay, imaraykutaq qankuna mana munaykichischu chay sipastari? Mana imayuq kaqtillanchu? Wakcha kaqtin irqaykullachu? Nuqanchispas wakcha kasunman karqan. Ayllu kamachiq kaqtillaykiñan nuqanchispas qhapaqanchis. Imaninki? Hinapuni Allinta tatay. rimanki, wayna. Imaraykutaq nuqanchis huch'uychanchis wak runakunatari? Aman phiñachiwankichu. Nuqanchis hinallataqpis kasunman chayri. Imayna chayna kasun? Hinapuni tatay. Allinta yari, chaninchay. Umawan ama chakiwanqa. Qampas wayna karqayki munakurqayki mamayta riki. Ma ama chaykunata yuyarichiwaychu. Imatataq ruwashan chay wayna? Usqhayta purichun llachuta apamuchun quchamanta. Llakipay pukllaykushanchu imataq ruwashan? Usqhayta purichun. T'utura llachu hurqumuqta kacharpariq kakasqa. Paytaq phiñas waqaspa walsapi quchata haykuyushka kasqa. Walsakuspa, walsakuspa. Eugenia imaynacha kashkan. Ñuqataq kaypi kashkani. Astawanpas ripullasqani. Alzaykusaq. Ay, ay, chay, chay. Yanapariwansi. Wa. Yanapariwansi. Ay! Ay! Chinkay! Ay! Ay! Usqhayta walsakusqanpi hina payqa lluqsirqan pushkarqanña. Qunqaymanta ch'usaqman walsayrqukuspa walsantin tijirerqa kapun. Imanakuyta mana atinchu. Yanapariwaychis! Mama! Hayt'akusqanpi hina ch'aqwasqanpi hina llachuwan lamk'urquchikun chakinta. Hinaspa unay pachamanta mik'irqakapun. Chaypi wañukapuq kaq kasqa. Chay ch'isitaqsis kaqllataq Anselmoq tata mamankunapas watukuq kaqasqanku paytaqa supaytaraq. Usqhayta, usqhayta, walsamuy, walsamuy, ratu, walsamuy, ratulla, walsamuy, usqhayta, usqhayta. Chaqay, chaqaychun walsaykiqa llachuntin aysarayamusqanqa. Mana ñawipis rikun icha. Chaypuni ari, chaypuni, chaypuni. Imapis, imachari. Chay qaypuni wawayqa, chaqaypuni wawayqa. Waway, waway wañurqusqa, wañurqusqa waway. Quchamanta qurqurqamunku Anselmomanqa ch'itillataña, yuraq uyantinta. Wañurqusqa waway. Sayari waway, manaqtiymi Waway, wañukunki. imanasunki waway kutimpuy. Saqiykuwaychis waway, Wañurqusqa sayari, sayari waway. Wallay waway. Paqarinantintaqsis alma p'ampana kanchamansis apanku waqaspa murtahaykusqata. Ay wawallay wawa, kunan ichaqa saqiykuwankichis. Chaypaq churuwarqa uywarqayki. Kunan ichaqa ñawparipunki waway, nuqaykuqa. Chaypaq chuñachirqayki kay hinata wikch'unawaykipaq. Waway, waway, qhari waway. Pasaq munakuq waway, kunan ichaqa ripuyuku. Ujiñaqa Josepasqa wichayta orayta qhawakusqanpi hina tutayaykapuq kakasqa. Manapuni rikhurimuqchu kakasqa. Ay, imanasaqmi, kutirqapusaqchu, kutirqapusaqchuna wasita. Imachu imananqapis. Ay, huk hinapuni ima sunquyqa. Imanallantaq munakusqay Anselmowanri, mana ukhurimunchu. Huk hinama kayqa. Imanantaq. Ay. Chaykamataqsis pusaq p'unchayñas pasarqapun wañukapusqan. Alma p'ampana kancha ukhupim aqhat uqharikunku, k'ispiñu ruwasqankuta mikhurikunku, yayamantas mañaripuq kakasqanku. Ay, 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 paña makikip chaskini paykay wawaymanqa. Iman kay kay hina millay muyu wayra kunitampuni aparquwanqapis. Ay, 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 chay, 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 sumino tama imanan kay yaw. Pasukunchu imanan kay supaychan. Wañun kay waynaqa. Chaykamataqsis kay ujiña sipasqa qhurusimintin kayta chaqayta qhawakuspas payqa suyaykukushkallaq kakasqa pusaq p'unchayta pacha. Imachu kanqapis. Ay, mana ukhurimunchu. Huk hinamá kayqa. Imataq chayri, imatataq niri uyarishan? Anselmo imanachu? Imataq chayri? Unay pachamantas payqa urqu chupachiqaniqtas rikhurqamushkan. T'uqra t'uqra uyantin, allqu pusarisqa, llama aysarisqa, k'anka aychurisqa. Ujiñaq ñawinpiqa rikhurinsis munay wayna. Ujiña! Ujiña! Maypitaq kashkayki? Ujiña! Hamushkani chayraqmi. Imanamushankitaq kunankamari? Chayraq hamushkani. Kay tukuy p'unchay suyayukushayki. Manallachus munaykiman mayña pasarqakapuyman karqan. Ama phiñakuychu ari. Rimanñiykita yuwaspalla kaypi suyashayki. Kay tukuy p'unchay suyayukuyki. Pusaq p'unchay pacha. Chay karu pampapiñan kay alqituypas tarparqamuwan. Kay nina k'ankitaytapas ichurikamuni. Chayta qanqa apamushanki, a ver. Haku ari, haku ari chikaqa, haku ripusunchis, haku ripullasunña. Asirikuspa, makimanta hap'inaykukuspa inti lluqsimuy chiqaniqmansis paykunaqa rishkanku. Mana qhipata qhawarikamusparaq. Ichaqa kay waynaqa manapunis uyanta rikuchikuqchu kaq kasqa. Ch'uqutunqa mat'i patakama uyanta hark'ashkan. Purishkallaqku kaq kasqa paykunaqa. Tuta p'unchaysis manapunis ima llaqtatapis tariqchu kaq kasqanku. Pasada. Sayk'urqamuni, pasada. Yaw. Sayk'urqamuykichu. Ari, mayta, mayta, unuta haywarimuway. Llamapi chaqnasqa kashan. Ari, manapuni aynatachu riqsirqayki. Ah, huk hinata kashankiqa. Manan. Ahinallapuni manuqaqa kakuni purispaqa. Nuqa manaraq sayk'uniraqchu. Imayna mana sayk'uruykiña. Llamapichu icha sillaykuchisqayki. Llamaqa maymanchu wikch'uwanman chari. May karutañas puriykunkupas. Qhawariya Anselmito, chaqay thulukuru k'anchanchu kanpas. May, imatachari qanqa qhawashqanki. Allinta qhawari ari. Haku rishkallachun, man imatapis rikunichu nuqaqa. K'anchamushanpuni ari, haku, haku chimpaykullasunchis. Haku Anselmito. Haku, rishkallachun Ángel. Hamurisa! Hamurisa! Allquykita hap'iwanman. Hamurisa! Wasiyuq allquta hap'iwasunman yaw. Imatataq millayta chaypi allquwan churanakushkay? Pin chaypin kashan. Nuqallaykun hamushayku. Qurpachariwayku ari awichay. Imaynataq qurpachaykimanri? Karumantan hamuyku. Mayraqcha llaqtaman chayanapas. Manan qurpachaykichismanchu. Qurpachikuq tumpalla paykunaqa hamunku hinaspa paquchaykunata suwarqakamunku. Awichay, qurpachariwayku ari. Allquyuq llamayuq kaykupas. Ari, awichay. Qurpacharillawayku ari. Ari. Ay, hinachi kanqa chikaqa. Chay awichaqa kay iskay wayna sipasman uywa kancha k'uchullapis qurpachan. Ujiña. Imataq kayri? Imapitaq kay? Imataq rikushani? Chawpi tuta awichamanqa pasaqllatas mancharikun. Chay kancha k'uchupiqa chay sipasllas puñuq kaq kasqa. Qayllanpitaqsis huk ayas chutarishkan. Iskay k'anchaywan churaykusqa. Chuy! Sipas riqchari! Imataq imanan? Wawitay! Hatari imanantaq waway! Yayamanta mañakuy wawitay. Imananmi? Wawitay, ayawantaq puñusqankiqa. Imanantaq, awichay. Wayna. Imanantaq, wayna. Pasaqtapuni unumanta ch'akiykuwan. Kay chatupi ari unuta aysarqapamuway wawitay. Mira, wawa. Unuta? Ari wawitay. Ay, ya aysarqamusaq chikaq. Wawitay, kayta aparikuspataj usqhayta qanqa pasapuy waway. Chay wayna qatimusunki hina espejowan k'anchaykamunki wawitay. Hinaspataq chuqamunki. Waqmanta taripamuyta ñawpaqinman na yawriwan chanqamunki ñawpaqinman wawitay. Chaymantapis waqmantaña taripayta munasunkipis hinaspa ñaqch'awan chanqamullankitaq wawitay. Allintachu uyarimushanki? Ya wichay. Amapuni qunqankichu wawitay. Ya, rillasaqña qanña. Ari. Allipuni. Phawaspa kamallas rishkan hatun urqu taripayta. Waynaqa phuhu patapiraq. Ujiña! Ujiña! Ñacha hamushanqaña ama Maypitaq waqaychu kashayki? waway. Suyamuway, suyamuway. Ujiña! Suyamuway! Ujiña! Hinaspa pasaq phawallas rin ujiñaq qhipanta. Imanaqtintaq saqiwayki? Hina urqu, hina mayu, hina pampas payqa paytari paysis phawayta qallarin. Ay, imanaykusaqta. Taripaspaqa maqallawanqapuni chari. Suyamuway. Kay, chay, Ujiña. chay espejutaqa rikuspaqa. Ama! Ama chay hinata ruwawaychu. Chimparquchiyay hukaq laduman alqituy. Chaqay chikan qucha. Hinaspa imanakuyta manas atiqchu kaq kasqa. Sipasqa may karupiñas pasarqakapullaqtaqsi kaq kasqa. Ay, qhiparqamun chaypis. Qhiparqamun kunanqa manapuni chari tariparqamuwanqachu. Ujiña, suyamuway. Ama phawarikuychu. Qayllaykamushanña. Maytaq chay yawri. Maytaq chay yawri kashan. Chay yawriqa iruichu pampamansis kutirqapuq kaq kasqa. Taripaykuna patapiñas kashkaspa ñaqa ñaqch'awansis Anselmoq ñawpaqinmanqa chanqamun. Hina chay ñaqch'aqa paypaq ñawpaqinpi rikhuriqsis kaq kasqa chaqay chikan qhiyalli wayq'us. Chayta payqa manas pasayta atinchu. Ujiña! Ujiña! Chaypis manapuni tariparqamuwanchu. Kunanqa chaqay iñina wasimanta atipaykusaq. Chaypi imanawachunpas kay tanta surtijanta qupusaq. Manapuni lluqsirqullaman makiman, lluqsirqullaman. Kay iñina wasipi quykapusaq. Quykapusaq. Hamuchun. Ujiña! Maypitaq pakakushanki? Kunan kasarakapuyta munani. Kay iñina wasipi kashaspa. Lluqsimuy maypin pakakushayki. Maypin kashayki Ujiña. Anselmo, amaña qatipawayñachu. Ashwanpas kaypi kashani. Qupusqayki kay tanta surtijayki. Ujiña! Ripuy wañukunkita. Ripuy! Chay waynataqsis waqaspas chay pampamantas huqarikapun hinaspa hawachiqaniqmansis lluqsimpun. Chaypis p'achallansis munturparikapun. Chay ukhumanta lat'arqampun huk yuraq palomas. Hinas chinkaripun inti lluqsimuna laruta. Taytakuna, mamakuna, rimarisunchis kay q'aqu sipas waynakunawan masinchiswan hina. Paykunan yuyay hap'iqaypi kachkanku. Wayna kasqanchista yuyaycharisunchis wawanchisman. Mana kunan kay qhipapi hina kanankupaq, irqi irqipi wawayuq kanankupaq. Yuyaychariychis tayta mamakuna. Ñawpa runakunaq willakuynin. Pachamama Radio Llank'arisqan, Instituto de Desarrollo, Educación y Asesoría Legal, Ideal Puno. Kunan noqanchis, aswan ñawpaqman aparisunchis, kawsayninchista, kay pachapi allin kawsay kananpaq. Kutirimunayku kamaña.